Haino hai Mongaya kami hostel ni jwngjal birmano cherwi naina bagwi tini swrang salni salo visit khlainai khe TTA ADC ni EM Robindra Debbarma. Bureau Report, North East Tripura. Bagwino hostel rok naikolo nwng. O Mungia amchai le bo hai nuk phaikha. Belai kheno hambai puila no norokno, karon norok chwngno logi rimani bagwi. Bishes khe chini North East, chini news, chini borokni khorangno chini hayung gwnang khe pirmani bagwi. Tini chwng oro phai sobaikha Mungia kami, chini Tiprasarokni hostel o. Hostel o phai nuk phaikha, emne to aswk hamya le wngya. Oroni super ba oroni je jaga IS, borok khub kaham khe nai tongo. Aboni bisingo chini ILC committee rok ba chini oroni jara in charge tongnai rok borok bo time to time khe nai phaio. Hai phano oro je je nangmani abo teibo nangkho. Aboni bisingo lai thanai watwi ni molo pherang kogwi oro je current ni je, jebabe biyal wngmani, machine rok nosto wngmani, abo tar phano thik moto swnamjakya kho. Chwng emne barbeli khobor manwi chwng chini omo to Tribal Welfare Department chwng ma swio. Abo chwng already chini ADC hapang, chwng bedekni bisingtwi chwng bono inform khaikha. Ang saka, tini bo haino ani engineer electrical department ni bono saka, bwskangni sombar mongolbar ni bisingono oroni jotto estimate khaiwi chwngno yapharna wngthung. Omo hai kheno chwng uram uram chwng jotto hostel no guri tongo, study room teibo nango chini. Study room teibo nango, oro chini teibo hostel bo teibo torna nango. Tangwi himani mo Atharamura ni bisingo je kami tongnai rok, je je chini tak bortoman je school tongmani, a jarago chini kwrwisa nukhungni borok rok maximum chwng sai thang hwnkhe aro nok man phano, PMAY ni nok man phano, kintu chana to alada bai bongni scheme kaham khe swnamwi rijakya. Aboni bagwi bongni kwbangmano bongni obab tongo. Aboni loge loge tei kaisa chwng oro nukjakha je o gana o je porina thang hwnkhe chini kwrwisa nukhungni borok rok, omo jehetu Vidyajyoti, chini Mungia kami Higher Secondary School Vidyajyoti. Hwnkhe borok admission wngna thang hwnkhe no borok 1200 taka rok nango. Hwnkhe ang koinai chini borom gwnang minister no, jehetu o elakani chini minister, ontoto Tripura hasteni ADC amchaini, ADC ni phataro pa wngthung, joto bishes khe BPL, tarpore PG, priority group, ta aboni loge tongo Antodoi, Annapurna. Borokno jeno ontoto ui je 1200 taka je rina nangmani, abono jeno mukub khai rinani. Aboni bagwi onek bororok wa tanwi sonraui chanairok, lama kinaro mwkhwtwng phalwi chanairok, bongni pokhe hotat khe 1200 rang rinani bongni khub kosto, karon norok jotono sai mano, Tripura hasteo jotono sai mano, ekta nukhungo chwrai khoroksa ya. Oro tini Mungia kami hostel o tongmani yagulo phano tei kaisa hostel o tongwi khna, ba para bo pori khna, kaisa chwraino lekha pora khlai rina thangkha hwnkhe bini je nangmani je requirement, bini dress, bini nini dress ni pore nini bag nango, boi nango, khata nango, kolom nango, kwbangma manwi nango. Abo bong pokhe somo biyaro. Abo bagwi ang rajyo sorkar sanai, chwng ADC hapang, ADC no chubai tongo, ADC hapang rajyo sorkar no chubai tongo. Rajyo sorkar bo ADC hapang no chubana wngthung. Ebong chini bagwi je phaimani, Tiprasani bagwi je phaimani, je rangni mari, abo jeno jorani bisingtwino ADC ni yapharna wngthung. Chwng nai naikha, thanai bosoro bo chini matro 38 lokho se. 1633 ta, tai duita, ekta higher secondary, tai kaisa high school, abono chalokna thang hwnkhe 38 lokho ya, 38 koti bai phano kam, mungsa kam ya. Boni bagwi chwng oro, jodi no chwng oro wngoni study room kotor khlai ri mankha hwnkhe, joto class ni chwrairokno chwng teibo kaham khe phwrwngwi mankha.